Nino kwati kyoko kya kuchende kwithwa kicha ko ila tono ni kwathite kana ngwithwa ndisio kithia tunengerele mo wala mendino mathango maitoma omunthene na uthoche na mokweli tulikendino kunikili wa mathango nitawabetu wa mwania ni thango ya The Standard na thango ya The Daily Nation na niambia na mawala menthango ni ya The Standard. Mawala manengeto wito thango ni no ya The Standard ni troubled past kana ni mavo makoneti kulota kwa Charles Owino kosa mwanya wa muneni wa serikali kana government spokesperson Alaindi President William Ruto wa omolo tile mwanya ni usuke dhono kuitikila kwetu kithone mbunge Charles Owino bombe ni kana ibindani ya maandamano mamwe kama jenzini waonekia kutetea serikali yulo wa abductions kana mwika kukwata na kwanzi itekweleka pamwena extra judicial killings wanaonekia etetea serikali weta kana serikali dhikonetwe ndini wasieko isibindani juu aye muneni ndini wa mubia wa polisi kana NPS na yunu wanotile mwanya ni wa spokesperson wa serikali walaindi ukosa mwanya wa Isaac Mwaura hulo dhami wanake muveani onge wando wala mema mudha memwanya nicho kitumi uinengwete mauboma troubled past kana niwithi itwe ekana maundu makana meko make mawit nani ni mena makulu kana mena madoa ni mwabola manengetwe thango ni wito thango ni no ya The Standard mwabongi manengetwe wito thango ni no ya The Standard ni mwabo makoneti motogwe wa chama cha DCP lola ingi wa munini wa President Rigathi Gachagua ukuweta kana numbers don't lie opposition iosa motongoi ula best ula mekuona ailite ni kana kumia kana kungangana na President Ruto mwaka ni wa 2027 tulika mauvoni alame thangoni no ya The Standard thangoni ya Kelly ni mauvo makoneti athoko mimagwiti kukoma itina kwitha maiweta magavana ama yaisa kuyanisia wiwano wo wako sioka weyani miasaindi kana serikali sia county siaisa kuyanisia kuandika athukumi magwiti ngili kana mbewa ngili moza na magana 5 mawea makutoa tina wiwa na wona kutoka serikali nena umisilo bia bilioni nyanya katonoke nani kana kwikide kana iseso yuni atwa igwa measa kana kupikia bu serikali sia account siaisa otwa isa wiwa no usu wa kuandika athukumi mbewa ngili moza na magana 5 mawea makutoa mwena kuongela mauti yomo amwena maundu ala matumite maitwa isia mokomo mwe wambe na itina kwikala nthi kana kwikala nthi kikalo kila matwa isi mbewa miei 6 kwigwana ni kana kusiokithia wiyane kupika yundi serikali sia account sio taketha sitaisa kuyanisha wiwa no wo wa kuandika thukumi wamwena kuongela misala na kwamba tendebe amwe matakitali kana amwe mathukumi ma uiti mabongi thangoni sio akeni maboma konetie mosivi wa mabisa kana CCTV siona nisie kana nisiona nisie undu mwalimu Albert Ojwang wo waiwe kana undu kikuchake cha twaiwe kapina ndikalaindi gweta kwitha tawakwie moko ni mabo obisa mabo polisi tuna kwiko mbili na kutoa waseli ini musibi suona nite undu maundu maketikie emwe kuthilengi kumawe kukwatwa kubikwa kiseseni cha polisi kubikaende mobisa ma polisi matwa isi kiko chu na komosembia sibitali kuyana na mobisa ma polisi maisekana mosembia sibitali tunakuona ena mahomisie na masekana mambija sibitali wa bagathe nwa wa wetu kwitha kana dead on arrival walende kuyana na koti kana etina wa koti kusisia musibi soma weta kana Albert Ojwang ni wanyamaiwe kiseseni cha polisi cha Central Police Station walaindi pe wetwa samo sana tika miongole na imwe kuicha kana wiyo matuku nyanyama 2025 maobisa ma polisi ana ni muone kama kuite Albert Ojwang na kumuma luchanza palama weta kana mama mosembete sibitale kuyanana na ukewawo likana na mosibi onania kana Albert Ojwang akuitwe atedhayo na kutoa bagathi walaindi musili wa makwani kana magistrate court nyosu
okuweta kana kwena nondu mabisa ma polisi matwaisie makuita Albert Ojwang they wona nyokana menda ku save a life matwaisie kiko chuka na matwaisie makuie muhusu Albert Ojwang kwake kono kana kabola matekwenda kumusebya yani ta mundu ukwenda uiti wa mitoki matwaisie ko chuka kabola bala nota budget ya sani meise kana Albert Ojwang ndebo measendi kana Musilo monene ikisanga na chu ni talamu la kwa ibinda mwambie ku step down ni kana kunenga uthei yanya ya ukunikili kutwaiwa ni mobola methanguni ya kele makonete indi musibi usuweleche isa kuthie lenge unu wabisa hama polisi manenie na simona ku coordinate kubikia kuthamisha Albert Ojwang kuma seline mwe kasoba kama kaseli kuthika la kangi na kunenga mobisa kunenga ando eli kutwaisa kiko chako munyamasia wala indi abikite musilo munene ulani mukwana abikite mbe wakoti wawete kana mo set orders from above na kielelo kihai kumuwa Albert Ojwang indi tai kumubundi si adabu kidogo ndi alama nengeto buyosuma weta kwitha make extra na kumumya thayo wake ni mabola methanguni ya kele ya The Standard ithanguni cia kele mabola konete musilo munene wa uwani wa mwalimu wa kimancho kinene cha Technical University of Kenya kana TUK iturakwitha hai matuku thanthatu wa mwanza mwaka huu pala mwi wake indi we unesie ithi wa Nairobi Funeral Home kana nyumbani ya kusubia miaku kuya Ilobi measa kana indi itira kuna kitesi kana ndo mamusi kukuna liboti kiteseni cha polisi na ukuni kilukutaiwa mwi wake uwesie onekana methenye 5 bakubi na school wa Old Creek bala indi mwisilo monene Richard Bogwa ubikie kwekiwa mbene tutakwithiwa ngali yake yonekie kamerani ya CCTV kwitha ile cha mwiusu bakubi na school so wa Old Creek ni mabala methangoni ya kele ya The Standard thangoni afatu ya The Standard maboma konete atongo imandeni kana clergy makokolia serikali kumina na mbolili kana wise kana measya maumia ukanya yulosa kwani wa 2027 kwitha utewa umelu na wa aki kethe wa serikali iyo mina na mbolili uyo ka muthenyo wetu wa President Ruto kuweta kana na nibinda ya katatu President Ruto kuweta kana nimeumina na mbolili kindu kila kikuoneka kite uthukuma kana nende measya kana ona kwitha atongwe kana president nuwetete kana nimeumina na mbolili sioneka siendege na kuongeleka avandi ya Kenya indi Archbishop wa ACK Bishop Jackson Ole Sapite ninauka binane kala ukuthea sekana ko cleanse ya kanisa usu etina wakwitha mbolili siali kile kanisani usu matuke 12 na indi kubala nyomba nola waende tepu nena kabinane kala ko cleanse ya kana ukuthea sia kanisa usu kumana na moto usu wa mbolili ya kule serikali kana tongwe kutane sio natumi wa mbolili kana kwikithe kana ni kwithiwa na usakwaniwe na umeluna wa aki mwaka wa 2027 ni mawala methanguni akatatu ya The Standard indi thanguni akana ni katiwa mawala maningete wito thanguni thi wala ni Gachagua kuweta kana voter numbers will determine our flag bearer for 2027 says Gachagua kana indi metha maima na wete kula sianata ni kana withe wena otonyi wa kunewa kibendela cha kukilia kibendela changaliko yoli ni kana kumama na Ruto 2027 Gachagua yasya kana indi motongo yolo kwete mesa ni kula mbinge pyo ni wewe no tonyi kana ni wewe mwanya ni mwenene wa kunengelelwa mwanya wa kutoka president wangaliko yole ni kana kukite kibele cha 2027 inde maondo wangi ta kisomo kana utuika wa utongo sailani experience maketha me second number 1 ni kilame usisi ya mono namba 1 ni kula ilo kwete mesani inde we Gachagua yaseka nawe
era utonyo wa kwete milioni nyanya kuma Mount Kenya na milioni ingili kuma Rift Valley na Maha regions. Izo ni milioni 10 cionthe yani Gachagua asena utonyo wa kwete milioni 10 mesani. Ini metho mesisia kila moteti kila umwe kubelelia mata kuluta kipendela cha uli kukita kipendela cha president. Kila umwe ethiwa esiswa uwete kula sianata nikana unengwe utongoi wa kuluta kipendela changa leko yoli kuicha president 2027. Ithangone cia kana maboma konete ndi kukomana kwa Matiang'i na Sifuna mewetokete makomania obisine kwa ulao presidential aspirant kana ulao kitakibela cha president na chama cha Jubilee Fred Matiang'i na senator wa kaunti Lobi Edwin Sifuna kwitha makomania yo wona ni wakana meenda kusobya ngwatanio ndumu yangalikono ya Western Alliance nine kana kukwatania na alternative government kwikide kana nimete kula sia Western then wamesa kuongelela usini ngalikono yoleni kana kwikide kana nima wetanga kana kwikide kana nimeanisia agenda yo ya one term kwa president William Ruto kati watongo labe bigite kikaloni chucha Matiang'i na Sifuna ni Senator Otosi, Senator wa Kisii Richard Onyonka ili na MP wa Kaiti Joshua Kimilu ni umwe bigite umbanoni usu toaiwe katika toa Matiang'i na Sifuna ni mwala methangoni ya kana ya The Standard. Ethangoni ya katano ya The Standard mwa makonete ndi asomi mami ya kana lawyers kwitha maboycott kana makomeiye kubika sikaloni cia koti kana kotini kabinane ka usilwa makwani walaende enende alama ina makwani kotini malalamike muno muthijani wayo meweta kana lawyers moment abika kumatetia ndino makwani mo walaende magistrate na judges meweta kana sikalo cia koti no siende yao na kutwika lawyers ni makomeye yawo inde lawyers ame komani kwithwa be maundu maname kwa cia kana magistrate na judges methi twe mateo nengana aki kwa mitokana methi to meselesia aki na ingi nene vimethi to maiko na nyanthini wa kuosa mabaki kana ulusani kana ila ni corruption mesa kana indi mebea ya court ni ilikililitwe ni ulusani kindu kila mekwa kana ni mailite kuwekana nacho beweto kana indi makwani ngili 10 kila muthenya na mubathenekiawa wala ni muthenya ni wayo hindi maundu makoti mabigie kutambaika ira kwitha indi so mami yo kana lawyers matana wika ndini wa sikalo isu kana ndini wa court na mabale mtangoni ya katano ya The Standard. Ithanguni ya thanthatu ya The Standard mobala manegeto wito ithanguni no ya The Standard balendi Charles Owino wolotulwe kwitha government spokesperson kana muneni wa serikali indiketho no kubitukithwa ni munge etha yosa mwanya usu balendi makulu aminite kukila kuma kula kwi atongo ikauta mwe na enenthi batonye kana atakana ni uyanite mwanyani usu kana ena utonyi kwitha mwanani usu wa kwitha muneni wa serikali tuna kwitha miaka inabu itina ibinali lo naye muneni wa National Police Service onekie kutetea serikali na mubia wa polisi yulo wa itina wa serikali kwitha yako na niitwe na police brutality kana mabusama polisi kwitha matomia binya mwingi kunyamaza ene alama atwasikana amoika majenzi alama atwaisi maandamano makulena na motalatala wake na ndo amoika kwa kukwatwa na kwa kwanza itekweleka na angi kwithiwa indi matietwe ni thayo indi Charles Owino onekie kungama na kutetea serikali kuetakana serikali igikonetwe maundoni asu indi ni wolotulwe na mwanyani wako tweka muneni wa serikali indi ene thimi asekana ni kana ni matonya kumwekulia kana ni matonya kumwikia siendo sio ndilo kanena cia serikali kana sikethia wasisi yawo nondo kwa ivinde mwe noneke ekengania yulo mabisa ma polisi indi mekulia kana kila chontho kanena kuma cha serikali ene ndima hakikia ni mawala methangoni ya thanthatu ya The Standard.
Ithanguni ya Mwanza ya The Standard ni alimu kwenda nibinza wo itana kwitha ndi athukomi ma serikali mawetue kwambatiwa misaka kwambatiwa misala methi wa maibo misala mingi vyo alimu ameaseka na bena yanye nene katikati wa misala ile kwiba pala athukomi ma serikali kana civil servants mekwiba katikati wa silingi ngili maana 312 nginya ngili maana 576 alamu alimu la wibetwa mbesa mbingi ebetwa ngili ya na imwe na miongo 3 nginya ngili ya na imwe miongo 5 alami asendi wasisya ngapu la vivo katika wathuko ma serikali amekwenu cha musala munene na alimo bena unyibu wa silingi ngili maana na miongo ele kana athuko ma serikali matite alimo musala wa ngili maana na miongo ele miasa kana indi kupeta secretary kana mwandiki wa kupeta Akelo Misori yasekana yanya yene nene na kana alimo ni mailete kana ni mailete review kana kudoi maingi misala ya alimo na kwikire kana ni mongelangwa ilobia mbeange wabala mitangoni ya Mwanza ya The Standard ithanguni ya nyanya ya The Standard moboma koneti indi ola kwa ibinda imwe Wilson Sosion wonikie aivuthisya mutalatala wa CBE ni wabuthisya mona wera kana bahitonya kana serikali ino tonyi wa kutwa yesya na yuni wolotulwe kutwika umwe kati wa commission and then wa TSC alama theneke hakuandikwa kwa alimu na kuthenekea maundu ma kisomo kutwa yesya kisomo ini ni oneka olotulwe kutwika commissioner mwanyani usu na kwithwa ayoselela kethano kubitukithwa etha ayoselela kuma kwi commissioner Mbage Njuguna Ng'ang'a na indi ethi ayoselela commissioner ya andu kenda kana zama ya andu kenda la ikala na kupanga maundu ma kisomo ngu wa TSC indi atati atongo imekule batonye kana ta Sosion kunyuva mwanyani usu kethiwa kwa hivi na imwe ni wavuthisya mutalatala usu kana wavuthisya na kutula mutina kuthekea banene serikali ya President Ruto ndo kwambisa mutalatala usu wa CBE batonye kata kana ni wawi musalini wa mbeyu kuthukumana naguo na kwikuko ni amaleve ni mwavala mithangoni ya nyanya ya The Standard indi thanguni ya 10 ya The Standard mababa konete utuyo wa koti muthenya wa munthi kana koti wa yulu kana high court no kwitho yumya utuyo kukonie kwani ila konete governor Hobado na mumanyiwa mutotia Sharon Otieno tinakwitha indi ati wene thayo takwitha abductive kana akwatio kwanzete kwele kana tina kuwawa takwitha aina ebu kana ai mwito ibu ya me Mwanza ila yuko na nyakwitha ya governor ula wa governor wa Migori Okoth Obado na indi we na angeli maminete kwa mbini na kuoneka indi transaction na ma transactia na oneni wo yoneka ndo mavangie kumukwata na kumya thayo Sharon bala indi hotuyo usu kwitho uyumwe omonde kwani theni yakwa miaka bakuve miaka nyanya kuma yambe ya na yu umonde niwo indi yobika modeti na kwitha indi ukunikili otra wetu mabisa ma DCI na katoa mabisa ngela metwa isi ukunikili wa kwa ni swindi ritha yebika mothia muthenyani wa omonde mawangi metha ko nesu ya 10 maboma koneti andu atano kwitha makwie theni wa thima ya kwenza thabu ku ya Narok kuyana na the county police commander wa polisi wa kuna Narok Patrick Lobolia kana utalo waene the alame kwenza thabu so thisikie ndi atano maminite kwoswa kana miando atano ini minute kwoswa na kutoa nyumbani ya osovya miaku ku Narok balaindi kisanga kicho ko 500 ingi balaindi kwethiwe na mutiuko ingi wa mutiuko then wa mining zone yesu na bala andwele matiwe ni thayo balaindi wenzo wa mabiasu melata wala ni ma gold waambie kuungamwa kwa ibinda ni kana kusiyambanga ingisi kitaka mabo la methangoni 10 ya The Standard tukina nile thangoni ya The Daily Nation tukila thangoni ya The Daily Nation ni mabo la manengeto witwe thangoni no ni mabo makonete varsity fees reality check for Ruto kana ndi President Ruto na mini kwa sakana manyoma kethwa be fully funded kusoma ndino imanisho cia yulu ndi kulo ni ati make serikali ni kuhivia manywa noi kana ni makethia wa menengwa loan
wala mangete wito thangoni no ingeni maboko nete kikuka na kamusivi kama visa ka CCTV kuonania undu Albert Ojwang undu maundu maketiki utuku su kubikia we kutiwa ni thayo mabange manengete wito maboma konete indi guns kana mbulili hila sina ikuya hold kalau kwitha indi siona niwe nangalile manatumia siona niwe na vaingo mwe unesa kuose wakana unesa ukwato na kuose wa matambia makemeo thanguni ya kanani maboko neche gun isu kana mbulili isu kwitha indi siende kutembea tu kana freely onaitina President Ruto kuweta kana ni mailite kuosewa matambia kukwata na kwikiwa mbini na kubingo ya makwani pemeta kana indi baingwa umwe unabikio kwata na kutwika pena misibi na mabisa meotemia mitandao niona niche ni yao manako niswe ndini wa usangili usuka na ndini wa kutoa isiambulili kabinane kausa kuwa ni umunini wa kuya hol kalau pemeta kana indi mbulili sina likilili ena kwenye maasi ya ina indi wamwe na kulikilila na kutuma ine thema likone bia wa kumilana kutoa yesa usakuani DCI measa kana indi metelete moloto metelete kunengelelwa lingilia nikana kutoa yesa musako usu na kwikia mbene nguli mboleli ila senako niswe ndene wa maundu asu thanguni ya katano ya The Daily Nation mwa konete India soma mia kana lawyers kukomea siekalo sia kodi kana kubika kotini kusila makwithukisa makwani na kutethesia enende kusila makwani sume weta kana ni mesukumea aki kukwate kana kwa metoke kweka kuselegwa na inge ulusani menda EACC kulikilela na kudhoima majudges na magistrate ala methitwe mathite mabaki mesona methitwe mayuma faine itunakubika kotini measele ni mabala methanguni ya katano ya The Daily Nation ni thanguni ya thanthatu ni katoma mabala manegete wito thanguni no ya The Daily Nation mabuma konete endi funding ya kisomo pala indi amanyuwa alame kwenda funding mwaka oni amanyuwa milioni mwaka tono imweka na 1.1 billion 1.1 billion ya manyuala mekwenda kubothewa nikana kukwata masomo kana ikulika imanisho ni sia yulu wala indi ya manyuala wenito kwata loan ya ELB mwaka wake na 2025-2026 ya manyuwa ngilima na nyanya miongoli na itato wala indi serikali bathie mubiosu wa HELB bilioni 56.7 billion ila nini byo baisia ni wanele kwendekana ile kwendekana ni bilioni ya 1.14 ala beno unyevu wa bilioni 5 na mwanza amanjala minito nengwa basari ni amanyiwa ngili miongoni na atatu mananda to na atatu memoka mo minito kwata basari special sesu no talo munini byo pala ende kulo ni ati kana serikali ni kuhanisia walo wayo wa kukithia kana ni afanda amanyiwa kulika imanisho ni sia yono kutwa isa masomo moni mabala methanguni ya thanthatu ni makakila nilia thanguni ya mwanza ya The Daily Nation thanguni ya nyanya ni mabo makonete ndi kamusibi kama visa ka kiku kana undu Albert Ojwang mwanyama iwege seseni cha polisi kubikia kutiwa ni thayo weto kwitha indi mbewa ke kulika seli nesu Albert Ojwang takwitha akuna simu he was making phone calls na itinda kuthasiwa moko maka na mbengo kumwa moko ni make na kuescort wakulika ndene waselisu inene mabola meleto toto ni kwelete thanguni ya The Standard na wo meleto thanguni su ya nyanya ya The Daily Nation kwa teta ngoseka na wona undu maundu marketikie utuku usu itina wa mwalimu Albert Ojwang kukwatwa na kubingi wana tina kutiwa ni thayo kisesene chu cha polisi mabola melangone ya nyanya ya The Daily Nation ithanguni ya 10 ni maboma konete kukumana kwa Sifuna na Matiang'i nikana kusovya ngwata niyo thibina ya kuya Western kwikitha kana ni mongelela kula cia alternative government kwikitha kana President Ruto ni wenoka 2027 mabwange methanguni su ya 10 ni maboma konete Gachagua ndo yombanite osakwa nini wa 2027 wetu kwitha ende aitumia tactics cia mutu cia Raila Odinga ndo wethi wa aitumia tactics yake ndene wa utete wetu kwitha ende Gachagua abohie tactics isukuma kwi mutu cia Raila na kusiete
ngalekoni ya kwa kipala kuetakana ulawe no tonyi munene wa kuete kula mbingi mesani niwe ukwithwa enengwa kibendera chako kitia president 2027 ngalekoni ya ole indi mabola methanguni ya 12 ya The Daily Nation ni mwa konete mundu mukwikiwa mbini itina kukonanywa kwikia ndawa nzovini ya mwalimu mwe wa Kuyatu Technical University of Kenya na tita mwe wake kwithiwa wikitote wa school wa Hood Creek ende weta kwitha umwe kana mwisilulo sula li Richard Bugwa weta kwitha umwe kati wa ndola matwaisi ya biasala wako Spike Drinks kana kwikia ndawa kwikia ndo ndawa kapitani kalame kundu kwa kwitani vya kana ilabu mende kunywa sendo sio aimeki ya ndawa na kumavena na itina ange maibiki ya nakuwa mabala methangone ya kumina ya The Daily Nation aini woni pamoja wa ukunikiliwa mathangu maitoma umundi ikithenwe kwatie thangu ya The Daily Nation ya The Standard nikanawe kwatie maboa su kwa withia no yulo wa kamusibi gukona ni tiki kocha Albert Ojwang yulo wa Mbolilila sina ikuya Olkalau yulo makujo kukonya ulo usakuiwe kana wolo tuleko tuweka moneni wa serikali kati wa mauvo angi mevo gashago kueta undo makahasa kuwa mutongo ikana uloko lucha kibendela cha president ngalekoni ole 2027 nilito abeti wa mwania kwa yutu kilanlia ngalekoni ya mutongo FM Kilunguni cha Salucha.